A voi hranak CACC Triennial Delegate meeting pi le Nabual Khrihfa kumza tlinnak a dongh zan tiang atu caan tiang tluang tein nuam ngai in lunglawm tein lam a kan hruaitu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. CACC ah rian nan ka fial i kum ruk chung ka rian ṭuan chungah CACC dawtnak he thla a ka campiaktu ramchung ramleng ah a ummi CACC chungtel vialte hna le kan miphun hawi dihlak cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei ti kha van chim ta ka duh. Tuzan caan ah hmailei kum thum chung hruaitu ding hruaitu thar thla kan campiakmi hna zong kan dihlak in dirkamh hna usih, bawm hna usih, kanmah le kan umnak zawn cio in ṭanpi hna usih ti zong kha sawm kan duh hna. CACC kum ruk ka ṭuan chungah EC meeting BM Triennial atu bantuk ah hin keimah hi atu bantuk i thawngṭha chim caan ka la bal lo. Atu zan hi ka hawile nih tutan cu a donghnak kha nangmah na si hau ko tiah an ka ti i a si zong a si awk si pah ve ko rua tiah ka ruah caah ka al hna lo. Lunglawm tein ka cohlan hna i tuzan a dongh zan ah hin hi caan hi ka van lakmi a si. Tutan ah kan tlangtar cu Pathian cu kan teinak a si tiah Baibal cherhchan pahnih hmang in tlang kan tar. Nili zan in tuzan tiang ah hin pumhnak voi sarih a um i ka hmai ah thawngṭha chimtu paruk nih ceilak tein ek virviar in van khawmh awk zong um ti lo tein an chim dih cang tiah ka ruah. Tuzan ah an chim ding pakhat hmanh a um ti lo ti tluk in ka thinlung ah an chimmi kha kaa lunghmui, ka lung a tling. Khualtlun zan, March thla ni 29 cacawn nili zan ah Reverend Dr. Sui Tial nih kan Bawipa Jesuh Khrih intuarnak he langhter in toidornak tangphah nun hi teinak a si ti kha a langhter. A thaizing March ni 30 Good Friday service ah Reverend Peter Ngaidam nih ralṭhatnak hi teinak a si. Kan ral a chiat ahcun teinak cu kan hmu kho lai lo tiah a kan chimh fawn. Cacawn ning a zan zan pum ah LEKBK kan GS pa Reverend C. Hrang Zual nih Pathian cu Moses caah David le Jehoshaphat caah teinak a si. Nang le kei ka caah teinak a si ve maw ti kha a kan chimh fawn. Zarhte zan ah CBC USA Indiana Chin Baptist Church in Reverend Lal Cung Awi nih dinfelnak le zumh awk tlak sinak hi kan teinak a si awk a si tiah a kan chimh ṭhan. Tuzing ah sunrise service kan van hmang ṭhan i Melbourne Chin Church in Reverend Sai Lian Thang nih Khrihfami hna kan teinak hrampi cu kan Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhannak hi a si tiah a kan chimh ṭhan. Tuzing tuchun ah kan pa bik Reverend Dr. Dennis Suh Maung nih toidornak, dawtnak le dinfelnak lawng hi kan teinak a si awk a si ti kha a kan chimh i kai lunghmuih ngaimi cu na lai leng a rak i bualhnak naa bual kha nihin ah cun Pathian mi le fa hna zumtu hna kan i bualhnak Pathian bual ah a cang cang tiah tuchun ah kan pa Reverend Dr. Dennis Suh Maung nih a kan chimh. Cu lawng a si lo, tutan hi caan sunglawi pathum aa ton caah CACC dirhmun in siseh, Nabual Christian Centenary dirhmun in siseh, kan Bawipa Jesuh Khrih kan caah a thihnak le a thawhṭhannak dirhmun in siseh, kan pa Reverend Dr. Dennis Suh Maung nih tlamtling taktak in a kan chimh i cucaah cun ka lung a tling taktak. Ka chim cia bangin tuzan ah hin hung chim ti lo zongin a dih a za ko. Atu hin donghter zongah a tling khitkhet kan tlangtar hi zakhat ah zakhat in ka hmai ah a chimmi hna nih an chim cang tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw caan chim caan a si ve caah tuzan ah hin kan tlangtar hi van rek deuh, van fun deuh ka duhmi cu Pathian cu kan ṭhawnnak a si timi chungah hin Pathian bia cu kan teinak a si. Pathian cu kan teinak a si timi tlangtar chungah Pathian bia hi kan teinak a si ti hi cuticun van rek deuh a si lo, van fun deuh a si lo ti hi tuzan ah ka duhmi a si. Ka chim cia bantukin Kan Baibal kan cangtar Jonah dal hnih cang kua nih a kan chimhmi cu teinak cu Bawipa ta a si a ti. Khaka zawn ah teinak a timi cu Baibal hrilhfiah tampi kan zoh ahcun khamhnak cu Bawipa sin a rami a si. Teinak cu Bawipa ta a si. Khamhnak cu Bawipa ta a si ti khi Jonah nih a langhter duhmi a si. Zeicahtiah cun Pathian nawl a al, Pathian nawl a ngai lo, Pathian ralchanh in a um lio zongah a donghnak taktak ah cun Pathian he aa ṭhen kho lo i cucaah cun khamhnak taktak, nunnak taktak cu Pathian sin a ra, teinak cu Bawipa ta a si tiah Jonah nih a timi kha a si. Cu bantukin Filipi dal khat caang 20 le caang riat chungah kan relmi kha mithiang Paul bia a si i nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngaiin um zungzal u law cu nih cun annih an sung i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si, a ti. Ral, nan ral kha ṭih hna hlah u. Tuzan caan ah hin ahodah kan ral an si ti kha kan hngalh a biapi ngaingai. Hi ka mithiang Paul nih a chim duhmi kan ral cu Jesuh Khrih a dohtu hna, Jesuh Khrih cawnpiaknak a dohtu hna, Pathian biatak a dohtu hna, a ralchanhtu hna vialte, phundang in chim ahcun Satan rianṭuannak vialte kha zumtu hna kan caah kan ral a si ti kha kan hngalhfian a biapi ngaingai. Cucaah cun ralṭha ngaiin um zungzal u law a ti. Cu nih cun nannih annih an sungh i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Ralṭha ngaiin um zungzal u. Ralchiami si hi kan Baibal nih hoi a kan fial balmi a si lo. Ralchia le ralṭha khoika dah kan hmuh khawh ti ahcun number 13 14 ah Israel mi hna kha Pathian nih Kanaan ram lei ah kal ding luh ding ah Moses hmangin a hruai hna. Cu lio caan ah cun Kanaan ram an va naih cuahmah lio ah ram ngiatu, mingiatu minung pa-12 an thlah hna kha. An rak tlung i report an pek ṭhan tikah ralchiami minung pahra nih cun a si khawh lonak leikap negative side in report an pek. Sihmanhsehlaw Joshua le Caleb nih cun ralṭha tein a sining tein a dik ning tein report kha an pek i cucaah cun Bawipa an cungah aa lawm. Minung pahra hna le Israel mibu cungah cun Bawipa a ngaih a chia. Bawipa a thin a hung. Cucaah cun kum 20 cung Israel mi vialte hna le report petu minung pahra phundang in chim ahcun a ral a chiami minung pahra an dihlak in rai in an thi. Joshua le Caleb le kum 20 tang ngakchia mino hna lawng nih Kanaan ram ah an lut ti kha kan biathiang chungah kan hmuh. Cucaah cun ralchiatnak nih cun teinak, hlawhtlinnak a hmu kho lo. Ralṭhatnak biatak lawnglawng nih teinak chungah a kan luhpi khawh ti kha cu nih cun a langhtermi a si. Pathian nih Israel mi hna kha Moses le Aaron hruainak in ramcar chungin Kanaan ram lei ah luh dingah a hruai hna lioah Moses cu a nunnak caan a dong i cu tikah cun Moses a airawltu ah Pathian nih a thimmi cu Joshua a si. Joshua dal khatnak caang sarih in caang riat kan rel ahcun Moses ka sal nih nawl an pekmi phungbia vialte ningin ralring tein tuah awkah a ṭhawn bel ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Khuazeika na kalnak hmanh ah khua-awng na pemhnak hnga orhlei ah seh kehlei ah siseh i mer hlah. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um lai. Mah cu chunzan in na ruat lai, zeitintiah khi tikah na lam na tluanter lai i khi tikah khua-awng na tong lai, teinak na hmu lai, ti a si. Pathian bia ning tein Joshua nih Israel mi hna kha a hruai hna i a minung sinak cun a ṭih ko, a zenh ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih nawl a pekmi Pathian bia ning tein Moses a thih hnuah Israel mi hna kha a hruai hna tikah cuticun co awk ram Pathian nih a tinhmi hna a pekmi hna khuaihliti le cawhnuk in a luangmi ram ṭha chungah Israel mi hna kha an lut an phan ti kha Pathian bia kan hmuh. Cu lawng a si lo. Biakam Thar chungah cun Matthai thongṭha dal li caang thum in caang 11 kan rel ahcun Bawi Jesuh tukforh innak kan hmuh. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu ni 40 le zan 40 ti lo rawl lo in a um i a minung sinak in rawlṭam tihal ngai in a um lio caan ah khuachia nih Satan nih a tukforh i hi lung hi changreu ah canter ko ngat a ti. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a leh ti ahcun Cathiang nih pei rawl lawng hi nunnak a si lo, Pathian bia paoh tu hi nunnak a si deuh tiah a ti kha a ti. Satan nih zeitindah a ti ṭhan? Biakinn par pahlek cungah a kaiter i Kha biakinn par palek khan hung zuang hmanh na zeihmanh a ti lai lo. Zeicah tiah cun Cathiang nih pei a vancungmi a van thlah hna lai i na zeihmanh naa khawng lai lo tiah a ti kha tiah Satan nih Jesuh cu Cathiang bia in Pathian bia in a tukforh ṭhan. Bawi Jesuh nih zeitindah a leh ṭhan? Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va hneksak hlah tiah a ti ve kha a ti. A voi thumnak tlangsang cungah a kaipi i vawleicung khuadawh le ramdawh vialte kha a hmuhter. Na hmuhmi vialte khi zeitluk in dah ai dawh. Na khuk i bil law, ka bia law, nangmah kan pek lai, nangmah ta a si lai tiah a ti. Bawi Jesuh nih zeitindah a ti? Satan, va kal cang. Cathiang nih pei Bawipa na Pathian lawnglawng hi na biak lai i amah rian lawng hi na ṭuan lai tiah a ti ve kha. Satan va kal cang tiah a ti. Cuticun Jesuh nih Satan cu a tei i kan Bawipa Jesuh Khrih cu rawlṭam tihal thaba ngai in a um i vancungmi hna nih an rung hnemh, an rung hramh a ti. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, Pathian cu kan ṭhawnnak a si. Pathian cu kan teinak a si. Cu Pathian cu kan teinak a si kan tinak ah hin zumtu hna kan caah a biapimi cu Pathian bia hi kan teinak a si awk a si. Bawi Jesuh Khrih nunnak kan zoh tikah hika zawn i Satan tukforhnak a teinak kan zoh tikah hin Jesuh nih Satan tukforhnak a teinak cu meithal a si lo. Namtong zong a si lo. Tanbo zong a si lo. Pathian Fapa Bawi Jesuh Khrih hmanh nih Satan tukforhnak a tei khawhnak cu Pathian bia a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nunnak chungah hin Pathian bia um hlah selaw Pathian Fapa a si ko bu hmanh ah hin phundangpi a si kho. Zumtu nang le kei chinchin minung menmen a simi, a tlamtling lomi minung a simi nang le kei kan nunnak ah Pathian biatak a um lo ahcun zeitindah kan ral cu kan tei khawh lai? Zeitindah Satan tukforhnak cu kan tei khawh lai? Zeitindah kan ral cu a ṭhat khawh lai? Cucaah cun dawtmi nu le pa, u le nau hna, Pathian bia hi kan teinak, kan ṭhawnnak si ve seh ti hi sawm kan duh hna. Tutan hi kan chim lengmang bantukin Nabual Khrihfa kumza tlinnak a si. Hika hin kan pa le Pu Hnawm Tling le Reverend Khua Kil an hmanthlak kan hmuh. Nihin ni caan ah hin an thlarau in kan sinah a um ve lai ti zumhnak ka ngei. Nihin ah hin kan sinah bia van chim hna selaw hi dirhmun kum zakhat centenary tiang kan hung phak khawhnak hi kanmah kan rak tuah khawhmi kanmah ṭhawnnak a si lo dakaw. Teinak kan hmuhnak cu Pathian thawngin a si. Pathian cu kan teinak a si ti hi hi kan pale zong nih kan sinah an chim duhmi, an langhter duhmi a si lai ti hi zumhnak ka ngei. Cucaah cun dawtmi nu le pa, u le nau hna, kan CACC ram hmailei ah ṭhawng deuh in, cak deuh in, fel deuh in kan hruai, kan kalpinak ah hin a biapi bikmi cu CACC ram chung i zumtu pakhat cio kan nunnak ah Pathian bia, Pathian biatak hi kan caah teinak petu a si a hau. Kan ralpa Satan kan tei khawhnak ding caah cun kan chungah Pathian bia a um a hau. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, minung pumpak cio kan nunnak zong ah siseh, innchungkhur khar kan nunnak le khuasaknak zong ah siseh, kan Khrihfabu le kan khua, kan ram, kan miphun, kan nunnak le kar kan hlannak zong ah hin kanmah ṭhawnnak, kanmah thil ti khawhnak kan timi hna hi cu thil hmete an si. Cucaah cun ninah CACC kum 30 dirhmun ah a phaktertu Nabual Khrihfa kumza dirhmun ah a phanhpi i thluachuahnak rel cawk lo a petu cu zeidah a si? Cu teinak, cu thluachuahnak a kan petu, lam a kan hruaitu cu Pathian lawnglawng a si caah Pathian cu kan teinak a si. Cu Pathian cu kan teinak cu hlan zongah a si i hmailei zongah a si awk a si i cu Pathian cu kan teinak Pathian a si khawhnak ding caah cun pakhat cio kan nunnak ah amah Pathian biatak kha a um kan i nunpi kha a biapi ngaingaimi a si. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna Hebru cakuat chungah kan hmuhmi dal li caang 12 ah ka van relmi kha Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap nih har vainam nakin a har deuh, hlanghlak in a cheu khawh, nunnak le thlarau an i ton tiang, hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh, minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Pathian bia zeitluk in dah a ṭhawn. Cu Pathian bia cu kan nunnak ah pumpak cio nih cu Pathian biatak cu kan i neih i kan i nunpi a si ahcun CACC rianṭuantu vialte zong nih cu Pathian biatak ah kan nun a si ahcun zei bantuk ral hmanh nih kan kulh ai kun kannih cu teitu kan si ko lai. Pathian cu kan teinak a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu caan ahcun CACC kan rianṭuannak ah a kan dirkamhtu, kan dawtmi, a kan dawtu kan fanu Leng Dawt Men nih hla saknak in caan a van peh lai i cu vial cu thawngṭha chim caan kan i hrawmnak si lai tampi kaa lawm. Miphun humhimnak caah kan dirpi ciomi Cung Pathian thluachuah pekmi CACC Chunmang phunkip tlinter dingin zuam chin usih. Lungthul lo te rial in hmai kan nor chin lai. Pathian le kan ram ṭhancho nak le CACC ram caah thlaza camtu Khrihfabu le hawikom dawt vialte kan lungthli tum a tlin khawhnak ding ah hi le Pathian chialmi kan rian sunglawi tuanṭi ding ah. in an sung. Pathian le kan ram ṭhancho nak le CACC ram caah thlaza camtu Khrihfabu le hawikom dawt vialte kan lungthli tum a tlin khawhnak ding ah hin Pathian fialmi kan rian sunglawi ṭuanṭi ding ah na kut tha ṭhawnter ṭhan ko tin kan in sawm. Lungrualnak le dawtnak zatial kutnem i tlai in kan ṭuanmi rian hi tlamtling man ngei hram seh. Thlaza cam le lungput ṭha he kal hna usih. Dawtnak he kan miphun ca ṭang hna usih. Pathian le kan ram ṭhancho nak le CACC ram caah thlaza camtu Khrihfabu le hawikom dawt vialte kan lungthlitum a tlin khawhnak ding ah hin Pathian fialmi kan rian sunglawi ṭuanṭi ding ah na kut tha ṭhawnter ṭhan ko tin kan in sawm. Na kut tha ṭhawnter ṭhan ko tin kan in sawm. Bawipa nih sunparnak co ko seh.